kum kadak jing ngokmen nak benta arngot ki MDC ki bala yo jing job dangshan nak election Shakakasi Hills Autonomous District Council KHADC haga janmit jang pratare ulber araja arpusan ka dorbash nong lum dingjri kalapen ko buram yo ba strong pillar kharjanau MDC ka mau khar pentorum kra ubadairu chairman ka council baru ba Denzel R. Chen MDC ka Jayau constituency halum dingjri community hall hakani ka janmit la penchong shitru ya ki paj ba da ka jingra jing shat jong ki hebret na ka tai ka snong Nolor ki MDC lay don lang ru daw ba Willie yang ngap rang ba snong uba Toris Kam El Mau Yong ubalong syong konor ka jingalang kinong syong snong bat kinong kersan barat ba ki MDC bat ki we de haba ajing kren uba Willie yang ngap ulapan pau ya ka jing sngo shngan ban yo ikite ki MDC ha ka constituency bat kumta kila ai ka jiket boket weng bakin nang trei hok ya la ka kamram Hakawai pat kaliang ulakan turu ya ki MDC bagi Dewan Perking ya kajing ai labor license syaki bar jalla nalor kajing temu jongki ban ai trading license. Ngiladap penteri kami yang kata rohi ba ke NOC yok bar jalla ngiladap kami. Bat ke trading license su ni ngilakam. Nim ai juhi ya ki bat thmai ban man. Kata kalau kahi ke kum ke dorbas nong nilarai. Teman-teman ni semusnai haba ni ipat ya kanega isi thumai ke bawan district council bagi long ya kajuhi ke bangi ni na sim ya kata ka senjam ke bangi kham tingi smong ni dang yo men sem su hi kum ke dorbas nong ba ni iba ke naga liam juga isi ke pertama pot sekonsel bagi kang dia kata de bat na kerman scam bakani kanong kawi nakilat ke kamai keji nakilat yo kam hamtam ka perthai keru kam manta kanong sisa kajing pelilat iki babun ki khun sama jongi kiba kerang buat ada kim long dadang myo ya kata kam sarkar mung yong ru ndre kilayo pre kamen sim kalat ban persyam no inu dibangin nyale da ka bangin train na kajong na kalian kajong na Abu Ahmad long kalong kamasi cigi arut KMDC kam kami ba strong pillar balong Chairman po ada KGDC ngolong ba kamtang po iyo bihat ngai lele betri kam lajong ngai ibha kayo de kalong hi kajing lek kajing wan kajong abaman kasi kalau kum ka yin ka bangarung man kasi de sibun ngai i hayo ki cersin ki beton hayo ki ba lai serkai bat lai serkai ya ki try jong pada de na kalian ke jongar hi na ai ke jingkersan ya kan ke isi apa KJDC menta bangi na kalian ke jongi kum ke dorpas nong rumi tri ngai kersan ke bapura halor kani harai namar ba kaladei ke por ngatrai bandong buat ya ki labor license ru ladi ban perking namar balai kepercayaan kerukam kam dari tang ya trading license ngatrai ya labor license kemar ba kibuni ngatrai ki jongi ki kwa hi bantrai kada dei haginu gunu ki bantar nakalin ke jongahi kalong ka kubol ini ki lamba Penyesim dia ya kan ini. Tunang ya chakra
Nakaliang uba strong pila kharjanapan ulak ong ba unshim khia halor ki jing ai jing mot ki rangbach nang bat bin rap ba bon sien ki kmi ki kpa kim ju khen ya ko ums ap jong ki kum ka kam bat ki shim bai tang ya ka kam sarkar ba ka dei ka kam kumta ulakan tu bikin pendo no ai ka te jing perkhat namar ka kam la jong ru ka dei ka kam ka ba ai jing kersan ya ka yeng ka sam te kumpul ang na i rangbach nang ba Kilayu i hagi social media bagian sedang berperking ya katakan jingai laisan yaki banaba ho in persam ban perking ya katakan jingai trading laisan andre haga cukup por panas ban ketu yaki paradok para senam bidai ban syam kebubat halor kata kata balik orang bersyam kalau bah pinham dan pendapat ya kata kejaga bersudah namar kumpang itu kakai kepeteng kedai bulu jam penuh kejadian berdiri telada yang tahu bulu layu amat kini nak dagi beliau di mana bah kalau kebaik ya kejadian berdiri Kiu saya kita kiri lenti di bakham sejak telada kadang kecing perking yang kapan ai license yang kita kibriu mana ba kadai ban yangi ki kon samla ya pi ki kon samla ban mi syakman ban pendam yang kata kabaduna pinam ban mi syakman ya kabab sen ya ki kam kijam Bansen ya kikam kijam kam dadon kam ya kata ke capital dia kata ke pisang ke babuan mereka banding kam kadai ke determination jompi namar kanu ke kam ke bapi pinle lani kanu ke kam ke bagi gile kam dei ke bapi dam kata ke bapi jio semua bed of roses Kamdan kano ke kam ke besok ha kani ke pertai lesi yo piso tu bakla babiom ke kam officer kade ke besok andre ladang ong yepi baga kam officer kam dei ke besok ladang ide kita ki nomtre office ki badan ya kajing kitli maka kam office kam day ke kam kebangi hilong kenran mereka kam office kedai ke kam kebangi ngisyakri hari lapan sentuh bakla yangi baka kam office kedai bangi hilong kenran hari kan om nyapi baka kam sorka kam day ke kam bangi hilong kenran day tang ke kam khai ladai ke kam lajong apa pi penyakit daladil kata kadai ke kam ke bapi pilong kenran tiaki khun samla jongi lapan sutu pakla barang sekata bandang iladep ya kapuli ke puthi kabandingkong kalong banjir ya ke kam sarkar Aqua pan personal yepi baka mentality jongi ki kasih hadu muda. Kamut baya ka kam ka mapitre ka kti la jong ka ki usap la jong ngimpat khen ya ki kum kata ka kam. Bat i khen betik tang ya ka kam surka ba ka dei kata ka kam ka ban ai ja ka ban ai kata ka jimbet jingbiang ini. Tekai ke mama aku pedang ini kalong ba kum kata ke mentality kam tam ya pi ki kimi ki pa ngim dei shu pa pedrong ba ki kun jongi kala dei ke por ya gi bangin penselur ya ki kun jongi bangin nyeng ro hala ka jong ka jam
Larang ipek ha kani kari biye jongi. Manu bakam ruspan. Manu bakam dan kamem. Ki yeng paki idulan. Hatu kim dei sai kita ki bayan halama jong kerja. Ki badon ki baem. Ki bagi jukran nak por so. Ki dei ki bayan hala ki jong ki kijan. Tebun sini hamangaya kedu ya ki phone samla. Ngong ya ki ngong belai phim ya sen lagi kam ki jam sedang na ibaren. Reka bosong si kalang bakam perhat perdan jong ki phone samla jong iro kadang hakalian ka khai ka paten kadang sadien. Ki mundur balada bansen ya kata kam ka jam na jong ki dan kam ya kata ka pisah ka bahe. Batala jio iro kita kipun samla ki basdang ya kam khayi lejam ki basdang na kashipula ha ka bakhadu kisah astang shilam bat ha ka bakhadu ki haban khang no ya baduka tingi haban keli mata balai kani kajian kani boro kajian namar mengilas nang nang te na jrom Tebun sin ya bagi sedang na jeram ngihap hi satabian. Kanu kam judan ka sedang na jeram. Anam ni. Kakam hi kanu kadai bersedang na steps number 1. Hangka ngikio number 2, number 3, number 4, but ter. Today hangta ngin sayen rasam Nakaliang uba Denzel ula ai kublaya ki nong tap vote ki bala ai ki jingkersan yu bat kular ban wanra ika senchar khadar ka bakhuj ka basuba bat ban rat ting khong ya ka bamsap. Di gawin apa abang message mengenai ini kalau bang ngamla masih belian di kumno lagi pengalaman kular yang minta kalau bang ini lihat menora yang takut kesubah. Ini lihat murah, lihat benda rat yang tak bersab kumlakan yang bas namanya. Kata kadi vision ini, menurah kejingkelah hak kita ini macam. Ini lihat tinggi menurah kita ini macam. Bagaimana yang Maryam kumina ko ha buat ilah kular lu kat election pledges ini midon apa atau manifesto. Bakani digi mga ngasukya ba mga sumidi benda tinggi hi bangeda Maryam berang julor kat lang mi islam bat gawiru kabanga sukya kadi demta kalawai jong ikut samla jungi bamenta pra laikan ni kata kunsin bangin yelehi berwara ita kalawai babarna Akan imlang kesalang buat lawai kebakoi subah hari kam san pertai. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya